Tuni pen nekkhawm tawh kizui, nekkhawm ni ahi tawh kiton in ah, Kha Siangtho thu, nungzuite le Kha Siangtho thu gen ding Topa deihna om hinte ka lungsim ah suak valval ahih manin ah hih thu sermon dingin ah kong kisakhawl hi maw, kong kiging hi. In ah Kha Siangtho nung a zui, nungzui citak ci hangin ah discipleship series dan ah a pai toto lai i hi a. Thu um mite, Pasian thu i cih pen a theih thu khat hi a, a nuntakpih a neih thu lah a dang khat hi leuleu ai ve. Thu thei, ai a thu nei. Thu thei le thu nei kilamdang hi maw. Thu neite, Pasian thu tawh a nungtate a tuam. Ai a Pasian thu a theite a tuam. Elon Musk in ah Cybertruck tampi bawl hi, thei hi ve. Ai a en va pia lo, va lei lo i tak ciang a leite nei in hawl mate. Tua mah bangin ah Pasian thu zong theih thu khat hi a, neih a tuamna hi leuleu hi. Tua ahih manin ah tuni in a thakin ah Pasian kammal, Pasian thu pen Lai Siangtho tungtawn in ah Pasian in ah hong hopih tawntung in ah mi tampi takte in ah za a 99 thei loin 100 zong na thei lo a, a Khristian nuntakna zangin ah tawntung nuntakna nung a si ding ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ei tua bang hi loin ah Pasian thuzui, a citak nungzui, Pasian thusinte i hih nadingin ah tuni in ah Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Bang a kua le min khat, Minnesota pan a, John Piper hi. John Piper in ah a thugen khatna, a thugenna khat ka zakna bang ci hiam cih leh, Topa Pasian in thu um mite adingin ah ni khatin 10,000 val, a tawm pen 10,000 ta na hong sepsak hi ci mawk ahi ve. Ahi a, a kamphate in ah thum bek phawk ci. Nang le kei adingin ah Pasian in ah zing i thawh pan a i ihmut kikal sungin ah ei ading ngiat a na 10,000 val sem ci mawk ahi ve. Ahi a, a kamphate in tua nasep 10,000 val lak a thum phawk. Ngaihsun lehang bang ahi tam maw? En i nget khawng Pasian adingin a kisam het lo zong hi thei. Ahi a, Pasian adingin a kisam mahmah en ngen kha lo ahi a, Pasian in hong pia. Tua ahih manin ah ute naute, tuni in Topa in ei adingin a nisim a na sem. Zing nisuak simin Topa hoihna thak den a cih pen, tu zingsang a nisuak tawh zing ciang a suak ding pen a ngei an khing suan lup dan hi lo in ah, a thak ngiat a hong suak ci mawk ahi ve. Zing ciang a ni i muh ding ni thak pen tua recharge bang na hi lo in ah, a thak, fresh, a new mate. Mercies are new every morning, mercies are new every day ci in ah a Mang Lai Siangtho a gen hi. Topa hehpihna pen thak suah den. Ama hong hehpihna ning zing nisuak thak tawh kibang. Zan ni a nisuak pen tum ta ahih manin ah a bei ta hi a. Battery bang hi leh, phone bang hi leh, tuan kik a kul. Ahi a, tua dan na hi peuhmah lo in ah, a thak sitset a, a battery va tuantuan hi lo in ah, a thak a renew a mate. Renew zong hi lo, a thak sitset a fresh, brand new a hong piak Topa ni thak. Tua mah bangin a hehpihna zong, a mercy ci, Topa hehpihna zong nisuah simin thak den ci mawk ahi ve. Halleluiah. Thangah huai mahmah mate, Topa hehpihna pen a thak a hong suak den. I mawhna a tam hangin, i khelhna a tam hangin ama hong hehpihna lianzaw lai a cih tua hi ve. A thak a Topa in hong hehpih den. Ei mihingte kihehpihna bel ciangtan nei. I hoihna zong ciangtan nei. Ahi Pasian hehpihna pen zing nisuak sim a thak. Tua ahih manin ah tua Topa a thak suah den, Topa itna i theih nadingin tunin tua tawh kisai Kha Siangtho vangliatna gen nuam hi hang. Kha Siangtho nung a zui, nungzui citak ci hangin ah, a masa in ah Lai Siangtho simkhawm ni in ah, Johan lian 14, tang 15 pan a 17 kikal. Pasian kammal i zahtakna in i vekpi in dingin ah simkhawm in ah tua tawh kiamna nei ni mate. Johan lian 14, a neu 15 pan 17. Tua ciangin Jesu in, "Kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho, note hong huhpa ding a hong pia ding hi. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi. Topa nisim kammalte a thu siangtho mi i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Halleluiah, vanglian Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Tuni-in a thakin zing nisuah sima na hehpihna a thaka suak, tuni-in a thakin hong phawksak inla, ko na tate Topa, leitung thanemna tawh a kidim, a si thei, a muat thei, a mang thei, a thanem thei, a lungdam thei leh Topa, ka emotion uh, ka kipahna uh zong sawt a khan ngiat lote hi ung. Ahi zongin Topa nangmah Kha Siangtho vangliatna in a si ngei lo dingin kote nung lungsim sungah nangman nong pia zo na hih manin lungdamin na min siangtho hong phat ung. Tua kote sungah Kha Siangtho leitung mi na tel theih loh thute tuni-in a thakin na tate tungah hong telsak inla Topa, nangma ompihna a thaka ka tanna uh, ka sanna uh a suak dingin ka thugen ding kammalte khempeuh in Lai Siangtho thupha a thaka nong piaksak ding lunggulhin hong gum Topa Jesu min suangin na khut siangtho kiapin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Tu ciat ni le. Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho vangliatna pen vanglian lua mahmah ahih manin ah, tua in leitung na khempeuh khel. Topa Jesu hong pai laitakin zong Kha Siangtho vangliatna in ah full in ah sem nai lo hi. Tua ahih ciangin ah Kha Siangtho pen in bang sem hiam cih leh sihna panin thokiksak a Topa Jesu zong. Tua Kha Siangtho mah in note hong suaktasak in ah hong sihna panin hong thokiksak ding hi ci. Rom a lian 8 a neu 11 suk teng i sim tak ciangin ah, the same power that raised Jesus from the dead is inside of you. Note sungah Jesu Khrist sihna pana a thokiksak Kha Siangtho vangliatna pen om hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah thu um mite Jesu Gumpa le Topa Honpa i san tak ciangin ah, i lungsim khempeuh tawh Topa tungah i ki-ap tak ciangin ah Kha Siangtho in ah automatic in ah hong seal. Tua bel ka gengen in zong i telsa, i zakzaksa hi. Kha Siangtho in hong seal ahih manin ah tuni in ah Topa in ah, Topa Jesu in bang ci, tagah in kong paisan kei ding a, kong pai kik ciangin ah, hi lo, kong paisan ciangin ah note hong huh dingin another, ci ve la, Mang Lai Siangtho, I will send you another comforter. Ahi zongin ah kong sawl ding a, thuman thutak ah hong pilut ding a, a beisa thu na theih lohte zong hong phawksak ding. Kha Siangtho vangliatna tua i cih tua hi ve. Kha Siangtho sihna pana thokiksak Topa Jesu, sihna pana thokiksak vangliatna pen ei sungah hong om tak ciangin ah, tua in bang ci, leitung mite piak theih loh lungnopna khatna hong pia. Tua Kha Siangtho pen Topa in ah ka ngen ding hi ci-in hong khapsa hi a mate. Tua Kha Siangtho hong pai ding hi ci, kum 2000, a beisa kum 2000 lai-a Kha Siangtho thu um mite lakah na a sem Kha Siangtho pen tuni dongin kikhel nai lo a, tua Kha Siangtho pen eite lakah om hi cih pen a masa in ah gen nuam hang. Kha Siangtho vangliatna thu pen sermon ah kigen tawm mahmah in ah, a kisam pen na hi mawk ahi. Lai Siangtho sangah Doctrine of the Holy Spirit kici in ah, pneumatology kici mate, kisin in ah, semester khat bang sin theih zah dongin ah, systematic theology ah kisin hi. Ahi zongin ah biakinn khawngah ahih leh thu um mite in pen Kha Siangtho tangthu, Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho vangliatna pen thei napi hangin ah zong kigen tawm. Tua ahih manin ah Kha Siangtho pen tu laitaka eite tawh a omkhawm hi a, Kha Siangtho Topa Jesu in ah hong sawl ahih ngiat manin ah, eite kiangah hong pai Kha Siangtho pen i dahsak loh ding, i lungdamsak ding hi a, amah tawh kilawmtakna i neih det theih nadingin ah tua pen thu um mi khat i hih leh ama lamlahna, Kha Siangtho lamlahna pen i muh, i neih det ding kisam hi. Nambat khatna bang gen nuam hiam cih leh Kha Siangtho hong kikhapna, the Holy Spirit of promise ci. Den in ah i Lai Siangtho simna ah bang ci, Pa kiangah ka ngen ding a, note kiangah hong pai dingin ah Kha Siangtho kong sawl ding hi ci. Tua hong sawl pen khatvei hong gen kik in ah Topa Jesu sihna panin thokik ta, gualzo dih ta. Ai a nungzuite in ah, Peter te khawng hi ve, Peter, James le Johan te hi ve. Hoi, tu petpet in ah Topa Jesu sihna pana thokik ta. Roma galkapte in thatsak, kivui, ai a thokik, vangliatna tawh thokik ta ahih manin tu petpet in bel maw, ei, Gam Topa in hong pia ta ding, ukna aana Israel-te khut ah om ta ding hi hang. Amau up pen, tuni dongah a lamet uh pen bang ci hiam cih leh Messiah maw, Messiah i ci diam ah, amaute a ding gumpa David khuapi Jerusalem ah. David zong Topa Pasian in ah a mi Israel-te tungah kumpi dingin ah David uk sung teng hoihsak hi. Kum 40, kum 60 bang Davidic, mate, reign, dynasty ci diam ah, tua sung teng in ah David khut nuai-ah gal om lo hi mawk ai ve. Nak vangliat lua mahmah i cih ah gal om lo. David pen Topa maipha ngah lua mahmah i tak ciangin ah Israel gam uk in ah mite galmuanna nei in ah biakinn lam in ah billion tampi tak man khol hi mawk ai ve. Pasian pahtawi nuam lua mahmah, amah puanbuk a teng. Topa Jesu, Pa Pasian pen a om nading puanbuk khat nei in ah, amah kumpi hi in ah, amah pen inn hoih sung mah, inn hoih mahmah sung khat a teng. Ai ah Pasian tabernacle biakbuk pen puanbuk hi mawk ai ciah a om nuam ngiat lo. Topa nang a dingin biakinn ka lam ding hi ci in ah, a neihsa, mate, a sum a pai a kipan in ah neih le lam, a sing a gua teng a kaihkhopna ah billion tampi tak man la ka kaikhawm ci ve. Tua hun laitak ah David in ah biakinn lam nading a kaihkhop pen tu hun ah billionaire-te neih zah billion tampi bei ci mawk ai ve maw, tu hun a ding a tuat hi leng. Ai ah Topa in bang ci, nang pen na khut sisan tam kai lua mahmah ahih manin ah nang lam thei lo ding, na tapapa Solomon in lam ding ci ta. Aman lam thei lo hi ta, Pasian thu mang bilbel maw. Biakpiakna a piak ding tak ciangin a gam nangawn aman lei. Ei, kumpipa thu hi lel ven, koi, nang biak kul kei ci le hi lo. Hih peuhmah pen Topa kiangah kei biakpiakna pia ding ka neihsa bei lo peuhmah in ah ken biakpiakna pia lo ding hi. Ci ngeu mawk ai ve David in. United Israel hi ta ai ve maw, United State of Israel. Hi in ah, tua mah in ah, amau a nam nam in ah, nam 12-te pen kithehdalh in ah, Judah le Israel cih bangin ah, tua khit tak ciang kikhen uh a, a tapapa Solomon hun bangah nak hauh lua kisa. Pasian, David tungah Pasian lungdam lua mahmah ahih tak ciangin ah, Israel gamah gal hat lua mahmah uh ahih tak ciangah, kuaman zo zo lo. Pilna la sang lua mahmah ahih ciang Seba kumpinu nangawn suah, Africa gam panin ah Solomon pilna le hauhna en ding hong pai hi zen ahi ve. Ahi zongin ah, ute naute, bang piang hiam i cih leh Solomon in ah zi 1000 bang neih tak ciangin ah Pasian thukhun, Pasian thu laigil, Topa tawh kizopna pen hong kitat mawk ahi ve. Dahhuai mahmah ahi ve. Tua pen Kha Siangtho tawh i kipawlna sungah i kitahkhak ding lauhuai hi. Tua tak ciangin ah bang ci, Israel pen nam kikhen in ah Samaria le Jerusalem ah nam nih bekbek pen Judah gam kici a, Benjamin nam le Judah-te pen Jerusalem ah, a dang nam sawm khempeuh gam khat ah divided kingdom hong suak ta. David le Solomon hun sungin ah United Kingdom ahi zongin ah Solomon i lampialna hangin Topan, nang na pa pen David hangin nang khangah na gam kong sat nen kei ding ahi zongin ah, i na tate khangah ci, Rehoboam khangah deihtaka gam kikhen. Tua gam pen tuni Jesu hong pai ni donga mi khut nuai-a om hi mawk ahi ve. Bang hangin Israel mite nam a mam a nam bup un ah saltang uh hiam i cih leh Pasian thuman lohna na hi leltak hi. Tunin bang hangin ah ei i minam bup in ah, i minam in ah gam le i gam i lei nei zo nai lo hiam i cih leh Pasian thukhun Topa tawh i kizopna om nai loh man i pu i pa khangah mate. Pasian in ah Nagaland khawng, Mizo gam khawng pen amau hun a beisa lai in ah khanlawhna revival huzap in ah na khang lo uh a, Topa in ah thupha pia khanlawhna a om nak le khantohna in zui mawk ahi ve. Halleluiah. Khanlawhna a om nak le khantohna in hong zui ding. I innkuan sungah, Topa sungah i lawh pai khanlawhna ka maw, Pasian Kha Siangtho in nang sepna le i innkuan bup a kikhangto ding, nek le tak zonna economy ah zong. Tua pen Israel-te hun, Topa Jesu hong pai hun in ah Israel-te pen Rome khut nuai-a om. Mi khut nuai-a sal in na om toto in ah Jesu hong pai ciang dong pen sal na hi lai uh ahi ve. Tua tak ciangin ah hih hun hih mun tengah Sawltak a lian 1 neu 8 pan 9 ah i den hiai sim tak ciangin ah ama a bang piang hiam cih leh Israel ten tu petpet in ah Topa sihna pan a thokik ta i tak ciangin ah Israel pen David hun lai mah bangin ah gam Topa in hong pia kik ding hi ta ei cih lamen uh hi ta hi ve amau. Oh, a nung i zuih Topa sum kei hang ei. Amau zong dong ta uh. Ahih leh Topa aw, Israel-te gam na piak ni hong tung ding hi ta hiam? Ci khinkhian uh ei ve. Amau teng om laitakin ah. Ahi a Topa Jesu amau upna tawh kibang ngiat lo in ah Topa in dawng mawk hi. A nungzuite in leitung gam, leitungah political power, political kingdom mate gamvai tawh dong. Ahi a man bangci dawn hiam cih leh, ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khua, Judea gam, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Hih thu a gen khit ciangin amaute muh tangpi mahin vanah Jesu kila to a, meipi in liah ahih manin amah mu thei nawn lo uh hi. Amau dotna tawh kinak kilamdan hi ven mate. Amau pen aw Jesu sihna pana thokik ta Messiah in ah hih Israel gam hong tung ging kik ding a, hih Israel gam Jerusalem tungtawn in ah David hun lai mah bang kik dingin ah lamen uh hi. Ahi a Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Kha Siangtho tawh na kidim ding uh a ci. A nungzuite in pen leitung gam mate political kingdom phut dingin ah lamen a, ahi a man kingdom of heaven, vantung ki-ukna leitung hong phut dingin ah a gen a. Tua ahih manin Topa Jesu in ah leitung bup mate mi khempeuh ama kiangah huai in ah, tua dingin ah bang kisam penpen cih leh Kha Siangtho. Tua ahih manin ah Kha Siangtho note kiangah hong tun ciangin ci, vangliatna tawh na kidim ding uh hi. A kamvai khak nunung penpen bang hiam cih leh Kha Siangtho khapna hi. Halleluiah. Den in ah a sih ma in ah ka ngen ding a, Pa kiangah ka pai ding a, note a dingin Kha Siangtho ka ngen ding a, hong pai dingin, amah in leitung in a piak theih loh lungnopna hong pia dingin, hong pia ding a, note thuman thutakah hong pi lut ding hi. A sih ma in, a sih khit tak ciang tua Kha Siangtho mah hong kum ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dongin ah keima gam kumpi ka phut ding hi ta hi ve. Tua dingin ah leitung bup level a suling zo dingin bang kisam hiam cih leh tua Kha Siangtho vangliatna kisam. Tua pen thu um mi khat i hi a leh hih Kha Siangtho i sunga teng i tel a, tua the person of the Holy Spirit, Kha Siangtho ahihna i tel kei a leh tuni in ah lamkhial ding hi hang. Tua ahih manin a nihna tua Kha Siangtho i cih kua hiam cih thei nuam hi hang. Kha Siangtho i cih pen to thum gawm Pasian a mihing thumna hi a, Pasian hihna a nei, Pa tawh Tapa tawh kizakim, galvan le vanzat thagum force dan hi lo in ah, sianthona le Pasian vangliatna tawh kidimin Pasian thuzui mite lam hong hilh, lam hong lak, hong hilh, hong tai, convict mate, thathak hong guan tawntung pa tua Kha Siangtho ahi hi. A definition ah a Mangpau in sim ni. The Holy Spirit is the third person of the Trinity, fully God, co-equal with the Father and the Son. He is not a force or an impersonal power, but a divine person who teaches, convicts, and empowers believers. Thu um mite thathak hong guan hi ci. Tua ahih ciangin ah hih to thum gawm Pasian a mihing khat. Tua ahih tak ciangah hih Kha Siangtho i cih pen Pasian ahihna i phawk ding kisam hi. Kha Siangtho i cih pen mihing hi a, he is not a ghost, but he is a person. He is a person without a body. Amah pen mihing taksa nei lo hi maw. Pumpi nei lo mihing ahi ve. Eite lakah hong om tawntung. Tua ahih tak ciangah en i muh loh hang aman hong mu den hi mawk ahi ve. Guai, leitung nuntakna i cih maw, Kha Siangtho lo tawh zawh ding na hi kei e guai. Nga buai ngiat lo hi, dawimangpa vangliat dan zenzen maw. Dawimangpa in pen mah ei mihingte ei si le sa tawh kidim laitak ciangah aman hong mu lo, aman hong su thei, hong khem thei. Dawimangpa mi khempa hong susia thei, hong that thei. Ai hong nuntakna hong pia thei lo. Tua ahih manin ah dawimangpa maw, ute naute, hih leitung a uk khuamial kumpipa pen Kha Siangtho lo tawh zawh ding hi lo hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho i sungah hong ten nak leh tua dawimangpa in pen khoih theihna bangmah nei lo hi. Nangmah hong do dinga galvan bangmah muibun lo ding hi. No weapon formed against you shall prosper, kici hi ve maw. Isaiah lian 50, a neu 17 ah. Tua ahih manin ah ute naute, ei Kha Siangtho tua to thum gawm Pasian a mihing thumna pa, Pa tawh kizakim, Tapa Jesu tawh kizakim, amah pen another kici in ah midang Pasian mah ahi hi. Jesu si le sa in ah Israel gam, Palestine gam ah hong vak a, Middle East ah. Tua pen kum 33 sung hong om hi. Mihing bangin hong suak a, amah ei tawh, eite tawh hong omkhawm Emmanuel i cih bangin ah, tu mahmah in ah tua Kha Siangtho to thum gawm Pasian pen eite tawh hong omkhawm in ah i muh theih loh hangin eite lakah om den hi. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. I muh theih loh Kha Siangtho in ah a tawntungin eite hong ompih tawntung ahih manin tua Kha Siangtho khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah Kha Siangtho koi ah kimu hiam i cih leh, Piancil a lian 1-na a kimu pa hi ve. A cilin thu om a, tua thu Pasian kiangah om hi, tua thu Pasian ahi hi. Hih leitung pen bangmah om loin khuamial lim le mel nei lo in ah, mate, lim le mel nei lo a hih leitung om a, tuipi tungah Topa Kha in uk hi ci mawk hi ve. Singkung lopate leitung lim le mel nei lo a a om miaimuai lai in ah, a cilin Pasian in van le lei a piangsak hi ci, tua van le lei a piansakna sungah hih i Kha Siangtho pen, to thum gawm Pasian, Pasian Kha Siangtho pen in uk hi mawk hi ve. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in luah ahih manin ah Topa Kha in leitung op hi, hi zingeu mawk hi. Eite lakah a om tua Kha Siangtho hi. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho a dahsak lo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Kha Siangtho vanglian in ah eite lakah om hi. Trinity pawlkhat in a explain ciang bang ci gen hiam i cih leh, Unitarian lamah umten Father, Jesu, Son, Tapa, Jesu, Kha Siangtho, Jesu. Pasian min Jesu a kicite maw? To khat bek a cite in ah bang ci explain a hiam cih leh, Pasian gawm, Kha Siangtho nasep ta i cih pen, Pasian i cih pen tuihu tawh kibang ci maw? Tuihu, vapor. Tuihu pen, hih ciah tuihu hong paito in ah, meiyang, meite lakah tun tak ciang a meiyang om in ah, guah tui ang zusuk ci hi ve. Tuihu pen tui a huih panin ah a tui in hong pai a, tua tui a om pen zikhe tita sungah freezer koih le hang khal vuk hong suak. Tua tawh kibang hi ci-in ah explain mawk hi. Tua pen tua dan maimai na hi lo, i Lai Siangtho na gen dan tua dan na hi dek lo hi mate. Pa tawh kizakim, Tapa tawh kizakim, Kha Siangtho na khempeuh a thei a nei mihing Pasian ah mihing thumna, to thum gawm Pasian. Tua hi. Hih tengah en le hang, Mate a Lai Siangtho tampi mun tampi takah Trinity tawh kisai, to thum gawm Pasian tawh kisai genna mun tampi tak om mah ta se leh, tua teng lakah mun li khat en khawm leng uthuai sa hang. Mate lian 28 neu 19 bang ci hiam cih leh, tua ahih ciang note pai unla, midangte khempeuh keima nungzui mi suaksak in ci. Kituiphum nadingah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. To thum gawm Pasian hih tengah kilang hi. A cilin ei mah bangin mihing i bawl ding. Pasian thum hi lo, Pasian khat a mihing thum ahi ve. To thum gawm Pasian i cih tak ciangin ah Pasian thum hi lo a, Pasian khat a mihing thum. One in three person. Blessed Trinity, mate. Tua ahih manin ah, tua i tel khalh loh ding. Pa, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui ah na phum un ci. Tua ciang Korin nihna lian 13 a neu 14 bang ci hiam cih leh, hih pen i vekin sim khawm dia. Korin nihna lian 13 a neu 14 ah, Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha le Pasian hong itna le Kha Siangtho tawh kikholh theihna note khempeuh tungah hong tung ta hen. Hih pen benediction a i gen tak ciang ute naute, limtakin na la le uh cin. Paul in zong thupi sa ahih manin hih benediction thupha piakna pen maw, guai Topa in siatna pan hong kep theih nadingin ah, i paisuk i paitohnate tuni-in ah hiah i kikhawm a, tua thupha siate nong pai tak ciangin upna lianpi tawh na sang ngiat le uh cin. Pawlpi mite adingin ken a tawntungin ah, mate, ka hih theih zah in ah, Topa Kha Siangtho tawh tuamin ah thu hong na ngetsak den hi. Siatna tawh na kipelhsak in pawlpi mite ci-in ah, mate. Hun ka neih ciangin ah mimal kimin hong lo zel hi. Min ngiat tawh. Tua hi ciang pawlpi mite pen na vek van na min hong lot ngah sinsen kai ve. Topa Kha Siangtho nong tuam det kei a leh khelhna nunga pathang bang, mate, pathang lamthang bang, tua bang, tua siatna i zak ciangin ah, i bangci dia, Pasian hong mangngilh cih bel hi peuhmah kei na ah. tua pen lungnuam het lo hi. Tua hi ciangin ah siatna khempeuh pan ah Topa in hong tuam nadingin ah hih benediction i gen tak ciangin ah limtakin na sang un ci-a a gen nuam hi zaw ing mate. Tua pen thupha piakna hi in ah Kha Siangtho tawh kilawmtatna in note tu a kipan a tawntung in hong ompih hen i cih pen a maimai hi lo. Tua pen priesthood blessing mate, benediction pen thupha piakna i ci a, Jesu min tawh na sang dingin ah tua tawh ciah dingin Topa in hong ompih ding. Tua tengah zong Kha Siangtho vangliatna kigen ahi ve. Johan a lian 14 in ah i simna ban mate, khatvei sim kik leng khatvei i vekpi in sim khawm lai ni le. Ahi zongin Pa in keima tangin a hong sawl ding Huhpa Kha Siangtho a hong tun ciangin note tungah thu khempeuh hong hilh ding a, note tungah ka hong gensa thu khempeuh zong hong phawksak kik ding hi. Halleluiah. Man mahmah ahi ve. Hih tengah en leu cin Pasian mi thum. A ngen kua? Tapa Pasian. A sawl kua? Pa Pasian. Hong pai kua? Pasian, Kha Siangtho Pasian. Pasian thum nam, mi thum, Pasian khat a mi thum semkhawm. Tua hi ciah Trinitarian sounding ci-in ah, Trinitarian model of the church. Hih pawlpi, i pawlpite zong Trinitarian model ahi ding kisam. A semkhawm, a kithutuak. Pa, Tapa, Kha Siangtho pumkhat a suah mah bangin Johan a lian 14, 17na Topa Jesu in bang ci-in thu ngen hiam cih leh, Pa aw, nang le kei pumkhat i suah mah bangin pawlpi mite, nangmah thuzui mite zong Trinitarian pumkhat suak ta hen ci mawk ahi ve. Horizontal, mate, tunglam tawh kizopna le vertical, sorry, vertical tunglam le horizontal i kim i kiang kizopna. Singlamteh zong tua hi ve. A genna. Singlamteh in bang gensak hiam i cih leh Trinitarian model in ah, Trinity model ah nang le kei i kipumkhat theih nadingin a kikhawhto pen bang, Pa tawh i kizopna kawk a, a pheikham pen bang, khat le khat i kizopna kawk hi. Halleluiah. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, hih thu pen manpha mahmah hi. Tel ngiat lehang mate, Pasian kammal i cih pen, den a ka cih bang a thei bek hi lo in nei lehang nuam mahmah ding hi, a benefit mate. Tua Pasian thu gospel hamphatna pen nei ding hi hang. Prosperity gospel cih pen a tuam a om hi peuhmah lo. There is no such thing as a prosperity gospel, but there is prosperity in the gospel. Gospel sungah pen prosperity na om mawk hi. A tuam a prosperity gospel cih bang om nam hi lo mate. Tua ahih manin ah hih tengah singlamteh zong hun khat lai-a lipkhap huai hi. A lipkhap huai singlamteh, samsiatna sang penpen a thuak pen, singa khaikan pen bangci samsiat hi ci ahi ve. Tua hong thuak tak ciangin ah hih a lipkhap huai penpen singlamteh pen a it huai pen singlamteh hong suak hi. Halleluiah. Singlamteh a lipkhap huai mahmah pen Topa Jesu a sihna hangin ah nang le kei a dingah nuntakna hong suak ahih manin a nuam penpen hong suak hi. Trinity tawh kisai khat ven lai lehang, Peter masa lian 1 neu 2 ah bangci gen hiam cih leh, i vekpi mah in simkhawm ni. Khat, nih, thum. Pa Pasian in ama ngimna sa bangin note hong teel a, note in Jesu Khrist thu mangin ama sisan tawh sianthona a ngah dingin a Kha Siangtho tawh note mi siangtho in a hong bawl hi. Nang le kei in midik mi siangtho i tanna pen bang hang? Kha Siangtho hang hi. Halleluiah. Kha Siangtho om lo in ah regenerated, born again, piangthak, gupngah ci om thei lo ahi ve. Tua ahih manin ute naute, nang le kei in tua Kha Siangtho vangliatna, hih Lai Siangtho hong gen mah bangin Kha Siangtho in nang le kei hong sawpsiangna a tel sinsen dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Singlamteh tungah Topa Jesu a sisan hong luang a, eite hong sawpsiang a, Topa amah a thu i man tak ciang ci sese guai. A thu man nading. Jesu Khrist thu i man tak ciang ama sisan tawh sianthona a ngah dingin a Kha Siangtho in note mi siangtho hong bawl, hong suaksak hi ci. Tua ahih manin ah hih tengah Pa, Tapa, Kha Siangtho in ah co-equally exist together, working together, mate, semkhawm, nungta khawm, dingkhawm, pumkhat ahihna hong langsak hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho pen vanglian hi. A thumna, point thumna pai ni. Point thumna. Tua Kha Siangtho pen eima mimal tek a i neih kisam hi ci ahi ve. Kha Siangtho pen mi khempeuh a dinga hong kihawmkhia hi in ah, huih tawh kibang ahi ve. Maw? Topa in huih hong pia in ah, ahi a tua En mimal a i na dik kul e. A mi khempeuh a piak hi lele, a dik se kei le ci leng en tang kha lo ding, ngah kha lo ding. Mi khempeuh a ding a hui hong kipia, a en mimal ta i na dik ai ve. Tua mah pen Kha Siangtho zong mi khempeuh a ding a hong kipia. Tua i ciang a Lai Siangtho in, the Holy Spirit without measure is available. Topan Kha Siangtho hong piak ciang ciangtan nei ang pe lo. Without measure, tehna nei lo in a kicing in a more than enough, overflow, mate, a dim let in a hong pia hi ci. Tua i ciang tua Kha Siangtho hong piak pen ciangtan om lo hi. Johan lian 3 a neu 34 ah, Pasian in a sawl mipa tungah ama Kha a kicingin pia hi. Pia ahih manin a sawlpa in Pasian thungente mah a gen, thugente mah a gen ahi hi ci. Tua ciang a ei a dingin tua Kha Siangtho pen a full in a kingah thei hi ci tua gen nuam hang. Tua ahih manin a Kha Siangtho tawh tonkhawm den ding a Topan hong deih hi. Hih tengah Galatia lian 6 a neu 16 ei vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Note kiangah ka hong gen thu in Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un ci. Ute naute, tuni-in a piangthak thu um mi khat i hih zenzen hangin pumpi deihna a zui mi kihi thei ahi ve. Leitungah mi nam thum om a, khatna ah natural man, Pasian a thei ngiat lo mi khempeuh pen natural ki i suah in ah. A nihna ah carnal man, a nihna pen piangthak, a nihna le thumna pen piangthak hi a, a nihna pen carnal man, pumpi deihna, si le sa deihna a zui piangthak pa, ahih kei leh Kha Siangtho deihna a zui piangthak pa. Tuni-in a si le sa deihna bek tawh i nuntak a, ei cih bang bek i cih leh pen Jesu um bel um hi bilbel, gupna bel tan lo thei. Ahi zongin ah hih leitung mahmah a Topa thuphate a full a sang lo ding mawk hi ve. A tom pen a bang lungnopna, lungnopna nei thei lo ding mawk hi ve. Tua hi tak ciangin ah ei si le sa deihna i va zuih tak ciangin ah, mate, Kha Siangtho tawh kitonkhawm thei lo. Kha Siangtho pen i zuih ding le ama makaihna tawh kiton a i zuih ding. Tun genteh nadingin ah, khualzin hi ve, mawtaw i hawl tak ciang a GPS la om lo. GPS bang om ma kizui dandan hi ve maw. GPS i zat theih lo, hong zui o. Kizui ve maw, mawtaw i hawl tak ciang zui. Khat in hawl zui. Delh, a nungah naih mahmah i tai khu le maw. En a mun thei lo i tak ciang amah veilam a kawi le veilam vei kawi ding, tak a kawi le tak kawi kul ai ve dan a. Kizui kul i mawk ai ve. Naih mahmah kha i zuih kul. I mawtaw i pai ngei lohna khua khawngah. Bang hanga tua dan a zui hiam cih leh, amah tawh i kimansuah khak ding lau hi ve. Tua hi cianga zui naih, a naih thei bang pen a zui. Khat veivei ciang bang meisan bang hong om phial le zong deihta kan phei ve. Maw, meisan nangawn kan a zui ve. Bang hang? Aw, bang bang hi ta leh amah tawh kimansuah kha leng tung lo ding. Tua tak ciang i kal a mi khat hong lut le bang kiheh sawk le ka lai sai tit tit tit, pai kha mengmeng kei a, ka ma zui hing kici nuam ahi ve. Kinaih phei na, i kal a mi hong lut ding pen kilau mahmah ahi ve. Bang hang, midang hong lut mawk le kimansuah kha ding. I mansuah loh nadinga limtaka kizui ahi ve mawtaw hawl. Mate, i ma ate, a theite, i pai nading a theite. Tua mah pen Kha Siangtho lamlahna i cih pen tua mah lian hi. I zuih tak ciangin i kal a hong lut thei, dawimangpa hong khemna, si le sa deihna hong lut thei, hong pai thei, hong nawngkaisak thei ahih cianga tuate pen i hepkhiat mengmeng kei leh, ei a dinga i makai Kha Siangtho pen kimansuah thei mawk hi. Tua ahih manin ah i kikal a hong lut thei, mate, thusia lasiate, dawimangpa zetnate, khemna tuamtuamte in a hong zawh loh nadingin ah tua Kha Siangtho makaihna pen a zui tentan dingin Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Tua ahih ciangin ah khami carnal man pana spiritual man i suah ding thupi hi. Si le sa deihna tawh a nungta pana Kha Siangtho lamlahna tawh a nungta mi i suah theih nadingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hileh pen i Khristian nuntakna pen nuam mahmah ding. Kha Siangtho tawh tonkhawm nuntakna i cih tua hi. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua nei lo a mi tampi tak i Christian life, tua nei lo a mi tampi tak kisi ding na hi mawk ahi ve. Tua ciangin ah Kha Siangtho tawh kisai in ah a next a en le hang, ni tengah Lai Siangtho mun nih en khawm ni maw. Kha Siangtho letsong le Kha Siangtho gah, fruits. Letsong pen gift, mate, gifts kici in ah, a gah pen fruits kici. Tua hi tak ciangah Kha Siangtho gah, Kha Siangtho nong pia in ah, tua Kha Siangtho gah, sorry, Kha Siangtho letsongte pen bang hang hong pia hiam i cih leh, kha gah i gah khiak theih nading a Topan hong piak hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho letsong le Kha Siangtho gah pen kikim hilhel a a paikhop kisam ahi ve. Kha Siangtho letsong le Kha Siangtho gah pen bang tawh kibang hiam cih leh, meileng lampi tawh kibang ahi ve, train track maw. Meileng lampi zong a nih a pai nih om ahi ve maw, nih a parallel taka kizui hi, hilhel a paikhawm ahi ve. Tua a ton a kizuih tak ciang mun khat a na kikak le pen a meileng ki accident ding hi ziau. Tua hi tak ciang meileng lampi pen parallel taka paikhop mah banga Kha Siangtho letsong i neih leh a gah tawh i paikhop ding hi mawk ahi ve. Tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho letsong nam kua gen ahi ve. Korin masa lian 12 a neu 8 pan 12 en lehang maw. Korin masa lian 12 a neu 8 pan 12 ah Kha Siangtho gah, sorry, Kha Siangtho letsong i neih ding tua pen sawm nam kua gen ei guai. Khatna bang hiam cih leh pilna, nihna thugen siamna, thumna upna, lina cidamsak theihna, ngana na lamdang bawl theihna, gukna thuhilh ding siamna, sagihna khen theihna, Kha Siangtho nasep ahi leh lo khen siam theihna, giatna pau lamdang pau theihna, a kuana tua pau lamdang a tuamtuamte khiat theihna. Tua pen Kha Siangtho letsong. Hih Kha Siangtho letsongte lakah pilna, wisdom bang pen nei Topa piak vive ahi ve. Mi khempeuh pilna a nei khempeuh in Topa hang bekin kisial hen a cihna, Topa kiang pana a ngah uh hi. Pasian umin na um kei zongin pilna na neih leh pen Topa kiang pana na ngah hi. Tua ciangin ah thugen siamna. Hih mi hong piak, a Lai Siangtho a vekin sim leng, Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a, tua Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan a, a dang khat tungah upna hong guan a, a dang khat tungah cina damsak theihna hong guan a, a dang khat tungah na lamdang bawl theihna, a dang khat tungah Pasian thuhilh ding siamna, teaching maw, sia sepna, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna ahi leh lo khentel theih ding nading siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam paunate a khiatna gen theihna hong pia hi ci. Tang 11na, hih siamna a tuamtuamte a hong pia pen Kha Siangtho a kibang khat bek mah hi a, mi a tuamtuamte tungah ama hoihsak bangin a hong piak hi. Hih letsongte pen a veka neih khop ciam thei lo a, khat bek zong nei thei a, nih le thum zong nei thei a, a veka zong Topa'n lem a sak leh bang kinei thei. Paul bang a vek phial a nei maw. Ahi zongin ute naute, hih pen bang hang hong pia hiam cih leh pawlpi cidam nading, pawlpi puahphat nading hong piak hi mawk ahi. Tua ahih ciangin ah hih gift letsongte pen a tamzawte khamite sungah, Pasian thuzui a kici khamite sungah ki abuse ahi ve. Ki abuse, kizangkhial gawp in a mate. Hih nam kuate zangkhial in ah, kamtuam pau a kipan thusuak, prophecy cihte khong a pai ve. Tuate khong kizangkhial gawp in ah, mimal minthan nading, mimal aituam deihna, si le sa deihna tawh kizangkhial thei. Tua ahih manin ah hih i zat khelh loh nadingin a kituak hilhial in ah Topa'n hong phawksak nop bang hiam cih leh, Galati a lian 5 neu 22 pana 23 ah kha gahte hong gen ahi ve. Ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatna ci-in ah, the fruits of the Spirit ci-in ah Mang Lai Siangtho ah, hih tengah ei Lai Siangtho ah Kha Siangtho deih sawlna bang gamtatna ci-in ah, khatna itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna. Hih bang thupi mahmah hi ve, pumpi ki-ukzawhna bang. Self control ci-in ah, i kampau ding le pau loh ding ki-ukzawhna bang kisam peuhmah hi ve. I khut in i reply nop, i gelh nopte ki-ukzawhna bang kisam peuhmah. I hih loh napi hong kingawh dawnpak cihte khawng a kipan kisam peuhmah. Kha gahte i neih khop leh pen kizangkhial lo ding. Itna, lungduaina, lungnopna, i cihte pen lungnopna, joy mate, the joy of the Lord. Pasian sungah lungnop ngaungauna cih khawng pen manpha mahmah hi ve. Kha Siangtho kiang pana hong pai. Bangmah nei nei kei ta le lungnuam den lel, a cidam lel. Pawlkhatte hau mahmah napi in lungkham hi den, lungngaingai, lungkham, lungkham, overthinking na khempeuh pen ngaihsunsun, ngaihsunsun mawk ahi ve. Tua ngaihsutna pen the battlefield of the mind hi a, dawimangpa le Kha Siangtho kilaina mun suaksak lo in ah, Kha Siangtho deihna a ngaihsun a, lung a nuam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha Siangtho letsong le Kha Siangtho gahte a tonkhawm a, a nei dingin Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. A tawpna penpen ah, hih Kha Siangtho letsong nei a kha gahte tawh i nuntak tak ciangin bang hong piang ding hiam cih leh, next slide ah. Mate lian 6, 16 a neu, Marka lian 16 a neu 16 pan 18. a tak ang tung thei ta ding. Lung i vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn hangun zong bangmah ci lo ding hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding uh hi, a ci hi. Hih pen khagah, Kha Siangtho letsong le khagah product, bioproduct ahi mawk ahi ve. Cinate tungah khut a nga ding uh a, Topa min tawh dam kha thei tak uh hi, ci lo in a dam ding. Tu-in ah ute naute, Kha Siangtho lamlahna tawh nungta hi leng i thungetnate vang nei ding a, i thu i nget tak ciangin natna neite dam ding hi. Mi lungnuam, mi lungkhamte lungdam ding a, ei Kha Siangtho tawh dim lo i tak cianga mi adin thu va ngetsak leng a heh nading peuh va genkhia. Mi heh nading khawng peuh gen mawk hi ve maw, i thungetna. Thungetna bang kammal zong kitot thei hi guai. Cinate adin thu va nget thei, cinat nget thakte bel si zawsop. Damnak sanga si zawsop. Bang hang? Ei a thungente pen kha tawh kidim lo lua ahih man hi. Tua dingin ah kha tawh i kidim nadingin ah ute naute, a thakin ki-apna nei ding hi hang. I mitte mahmah siangthosak ni guai. I ngaihsutna mahmah siangthosak ni, lungsim siangthote in Topa mu ding ahih manin thupha ngahte hi. I ette mahmah siangtho ta hen. Bang a hiam i et nop? Na phone hong pia leu cin na reel uh bang en zel na hi uh hiam? Pasian kiang pan ahi lo lungnopna hong pia thei leitung nate in maw, na nuntakna hong susia ding hi. Ai a Pasian kiang pan hong pai lungnopnate nei peuh le hang, i thungetna zong mi dam ding. Ei i mitte siangtho lo, i et nopte pen ahi lo lo hi mawk ahi ve maw. Ahi lo pipi, mi kitotna khawng, mi kiselna khawng, mi nupa omkhopna khawng en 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 en. Numei a sawi lam voih voih, TikTok khawng a lam voih voih khawng en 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 mawk hi cianga, tua i et nopte IT in na thei lua i cia dawimangpan AI zanga i khuak hong sue maw dawimangpan. Banga i et nop AI zanga, aw hih pan tuate en nuam hi. Na phone uh ah cina na reel uh en le hang pen na uh et nopte bekbek hong pai lele. A sexy thei thei, sexually explicit khawng en en na uh le bel tua vivi hong pai di pah lel. Pasian thu khawng na ngai uh le pen na reel uh en le pen sermon khawng pai pai di lele maw. Amah dawimangpan zong thei peuh mai ve. Ei et nopte en kong i hon nak le hong lut hi le lai ve. Kong i khak nak le pen hong lut thei lo. Pasian in kong khak. Tua ahih manin ah i khuak sungah i mit ah bang lutsak, i zak i bil ah bang lutsak i hiam? Guai, hih America gam ah maw, Alexander Pagani i laibu ka simna tungtawn a ka phawk thak khat bang hiam cih leh, dawimangpan racism pen dawimangpa kiang pan hi, hi mawk ahi ve. Ai a Pasian thu um taktakte racism tawh buai lo. Kei mi go, white privilege cih bang thangsak mahmah ve. Pawlkhat ten, oh, mikang ahih ciang mah kei mikang, mikang hihna nei mawk uh e maw, white privilege. Pawlkhat lam black, kei mi vom hong kisimmawh ngiat hi, victim mentality nei mawk ahi ve maw. Tua ahih ciang pawlkhat le kei immigrant hi, immigrant ka hih man hong kisimmawh, victim mentality tawh, tua pen dawimangpan hong zang lian in ah lungdawh nop lohna i depression hong pia lian ahi ve. Tua sangah, oh, hih gam a kam khak lungdam ing ei. Bang bang a piang zongin lungdam ko ning ei ci din Topan thupha pia ta hen. Tua ahih manin ute naute, i bilte siangtho ta hen. I et nopte siangtho ta hen. I lawn nopte a siangtho Topa deihna hi ta hen. Ka mitte na deih lam mu hen, ka bilte na deih lam za hen, ka khutte na deih lam sem hen, ka khete na lampi tawn hen, ka mukte na deih lam gen hen, Kha Siang hong sawl hong theisiamsak aw, a ci din Topan thupha pia ta hen. I vekpi na dingin ah worship makaite hong pai unla, gamlapi mual tungah ci sa dih.